Assalamualaikum pemirsa, kali ini kita lagi di depan atau di pekarangan Masjid Agung. Kita mau ikut jamaah dan mendengar cawisan ba'da asar di Masjid Agung Kota Palembang. Ya, sebentar lagi waktu akan sholat berjamaah asar. Ya, inilah pemirsa kondisi sekarang. Langit lagi cerah banget hari ini. وصلنا بالدعاء والشفاء علينا بالتشبيه بشفاء عاجلا لا يغادر سقطا ولا ألما وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلنا بالدعاء والشفاء علينا بالتشبيه بشفاء عاجلا لا يغادر سقطا ولا ألما وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبعلومه وبعلوم مشايخنا وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. إلى أن قال الشيخ محمد يوسف الكندهلوي في كتابه حياة الصحابة إلى أن قال الباب الأول باب الدعوة إلى الله وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم. دعوة عروة بن مسعود رضي الله عنه في ثقيف. إسلام عروة ودعوته لقومه إلى الإسلام وقتلهم إياه شهيدا. وأخرج الإمام الطبراني عن عروة بن الزبير رضي الله عنه قال لما أنشأ الناس الحج سنة 9 قدم عروة بن مسعود رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلما فاستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرجع إلى قومه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أخاف أن يقتلوك. قال لو وجدوني نائما ما أيقظوني فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجع إلى قومه مسلما فرجع عشاء فجاء ثقيف يحيونه فدعاهم إلى الإسلام فاتهموه وغضبوه وأسمعوه فقتلوه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل عروة مثل صاحب ياسين دعا قومه إلى الله فقتلوه. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita haturkan kepada baginda besar Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyarul hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, alhamdulillah sore hari ini kita menyambung kajian daripada pembacaan kitab Hayatus Sahabah kumpulan Syekh Muhammad Yusuf Al-Kandahalawi rahimahullah. Kita masih ada di bab yang akan menceritakan bagaimana dakwahnya sahabat-sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana perjuangan orang-orang yang ada di sekitar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyupport, ikut andil, membantu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyebarkan agama Islam, dakwah menyebarkan Islam, agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis yang barusan kita baca Al-Imam Syekh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi, beliau meriwayatkan daripada Imam Tabrani. Imam Tabrani menyebutkan sanadnya sampai kepada seorang tabi'in yang bernama Urwah bin Zubair.
Urwah bin Zubair menceritakan cerita tentang Islamnya sahabat Nabi yang bernama Urwah bin Mas'ud. Jadi yang meriwayatkan cerita ini namanya Urwah, yang dia ceritakan sahabat namanya Urwah. Kalau yang meriwayatkannya Urwah bin Zubair, bukan sahabat tabi'in, tidak ketemu dengan Nabi Muhammad SAW. Yang akan beliau ceritakan tentang Islamnya sahabat Nabi yang bernama Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi dari Thaqif. Thaqif itu dari kota Taif, kabilah besar yang ada di kota Taif, namanya kabilah Thaqif. Ketika orang dinisbatkan ke satu kabilah, maka dipanggil orang tersebut dengan panggilan Al-Thaqafi, dari kabilah Bani Thaqif. Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi termasuk sahabat Nabi yang Islamnya di akhir hayatnya Nabi besar Muhammad SAW. Beliau masuk Islam di tahun 9 Hijriah, dan beliau sebelum masuk Islam sudah meriwayatkan, sudah merasa heran ketika melihat sahabat-sahabat Nabi sangat memuliakan Nabi besar Muhammad SAW. Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi itu pernah diutus sama orang Quraisy Mekah ketika beliau masih kafir, diutus untuk menghadap Nabi Muhammad SAW. Ada urusan sehingga butuh diutusnya beberapa orang. Nabi utus orang Mekah juga utus utusan. Salah satu yang diutus oleh orang Mekah adalah Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Setelah Urwah pulang dari menghadap Nabi Muhammad, pada saat itu beliau masih musyrik, datang ke orang Mekah, kembali ke Mekah, beliau mengatakan, wahai orang Mekah, demi Allah, ini dia masih kafir, masih musyrik. Aku sudah datang, kata dia, sudah pernah melihat kerajaan Romawi. Aku sudah pernah melihat kerajaan Persia, kerajaan di Ethiopia, semua kerajaan sudah aku datangi. Tapi demi Allah, kata Urwah, aku tidak pernah melihat ada sahabat yang mencintai orang yang mereka ikuti, mencintai pemimpin mereka melebihi cintanya sahabat Muhammad kepada Muhammad SAW. Datang aku sudah pernah ke Romawi, takbir, mereka hormat, tapi hormatnya di depan, di belakang masih banyak istilahnya masih unek-unek. Kerajaan Persia apalagi, raja yang zalim itu yang senyum cuma di depannya, di belakang pasti tidak senyum. Aku dah begini, tapi aku tidak pernah melihat pengikut menghormati pemimpin mereka, mencintai pemimpin mereka melebihi cinta dan hormatnya pengikut Muhammad terhadap Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini pengakuan busuk Nabi waktu itu beliau masih musyrik. Tidak pernah. Demi Allah, kata Urwah, tidaklah Muhammad meludah kecuali ludahnya itu jatuh di tangan sahabatnya. Tidak pernah Nabi Muhammad meludah dan dilihat atau waktu itu saat itu ada sahabat Nabi di sekeliling beliau kecuali ludah tadi jatuh di tangan sahabat Nabi. Tidak pernah ludah Nabi jatuh ke tanah, ludah Nabi Muhammad SAW. Kita jangan bayangkan dengan ludah kita. Jangan masuk kita begitu, masa ludah, jangan. Nabi itu bukan seperti kita. Nabi bukan seperti kita. Kalau dikit-dikit kita bayangkan Nabi dengan manusia biasa dengan kita, akhirnya kita banyak ingkarnya. Dan salah itu. Al-Imam Al-Busiri dalam qasidah Muhammadiyah beliau mengatakan Muhammadul Basyarun wa laysa kal basyar. Muhammad Basyar. Nabi Muhammad itu manusia, bukan malaikat, bukan jin, manusia. Nabi Muhammad sama seperti kita, tapi walaysa kal basyar, tapi tidak sama seperti manusia. Beliau manusia, tapi banyak kelebihan yang Allah berikan kepada beliau. Bal huwa yaqutatun wa nasu kal hajar. Kata Imam Al-Busiri, Nabi itu seperti berlian dan manusia seperti batu kerikil biasa. Jadi kita kalau dibandingkan dengan Nabi,
kita hanya batu kerikil, Nabi adalah batu berlian. Sama-sama batu, cuma ini batu kerikil, itu batu berlian. Jadi tidak bisa disamakan kita dengan Nabi Muhammad SAW. Ludahnya Nabi itu mukjizatnya banyak. Ludah Nabi Muhammad SAW. Makanya ketika Nabi berludah atau Urwah, sahabat yang akan diceritakan bagaimana musuh Islamnya, itu aku melihat setiap Muhammad berludah, ludahnya tidak pernah jatuh ke tanah. Sahabat berebut. Yang tidak dapat, kata Urwah, ngambil dari yang dapat. Yang tidak dapat, ngambil dari yang dapat. Misalkan yang beruntung, misalkan satu orang ini, langsung diusap ke badan mereka. Yang tidak dapat, ngambil ke badan yang dapat. Jangan sampai kehilangan ketinggalan berkah dari ludah Nabi besar Muhammad SAW. Ludahnya Nabi. Kenapa mereka? Karena mereka menghormati Nabi. Mereka tahu siapa yang di depan mereka. Ludahnya Nabi bukan seperti ludah orang biasa. Mereka menyaksikan dengan mata kepala mereka sendiri ketika ada sahabat yang bernama Abu Qatadah. Setelah peperangan Uhud, Abu Qatadah datang menghadap Nabi. Dengan mata satunya itu sudah keluar dari tempatnya. Bola mata itu sudah keluar. Masih ngantol terus. Belum lepas. Datang. Dia tandai matanya itu sampai menghadap Nabi Muhammad SAW. Minta obati Nabi. Ya Rasulullah, tolong balikan lagi mata ini. Kata Nabi, wahai Abu Qatadah, kau tidak tahu sabar, pahalanya surga. Kata Abu Qatadah, ya Rasulullah, aku ini masih suka kawin, masih muda, masih pengen kawin. Kalau kata aku hilang sikap ya Rasulullah, nanti perempuan susah, ya sudah, tidak apa-apa. Tawaran dari Nabi Muhammad SAW. Nabi usap dengan air ludah Nabi Muhammad SAW, maka itu kembali seperti semula. Jadi sahabat nyaksikan semua. Nabi usap, matanya kembali seperti semula. Bahkan kata Abu Qatadah, mata yang diusap Nabi lebih jernih, lebih sehat dari sebelahnya. Kalau yang sebelah sakit, yang itu sudah sakit. Yang sebelah kelilipan, yang itu tidak kelilipan. Sampai meninggal, matanya sehat terus. Berkat dapat diusap dengan air ludahnya Nabi besar Muhammad SAW. Ada sahabat yang tangannya patah habis peperangan Uhud, datang menghadap Nabi, diusap, Ukasyah namanya, diusap sama Nabi Muhammad SAW. Tangannya tidak perlu ketukang urut, langsung sembuh di tempat berkat dari air ludahnya Nabi Muhammad SAW. Nah, jadi jangan kita samakan Nabi dengan kita. Beliau manusia, tapi tidak seperti manusia. Sahabat melihat semua itu. Mereka melihat apa yang ada dari tubuh Nabi, apa yang keluar dari tubuh Nabi Muhammad SAW adalah sesuatu yang berharga. Oleh karena itu, tiap Nabi berludah, ludahnya Nabi jatuh di tangan mereka. Mereka berebut mengambil ludahnya Nabi Muhammad, bukan Nabi meludah ke tangan mereka. Astagfirullah, tidak mungkin. Nabi orangnya punya adab, punya etika. Orangnya sangat menghormati orang lain. Itu Nabi Muhammad SAW. Tapi ketika Nabi berludah, sahabat cepat mengambil ludahnya Nabi Muhammad SAW. Kemudian Allah ini Allah cerita masih musyrik. Kata Allah, tidaklah Muhammad mengambil air wudu kecuali bekas air wudunya Muhammad itu diminum dan diusap oleh sahabat-sahabatnya. Bekas air wudu Nabi mereka ambil. Ini bekas menyuci anggota tubuh Nabi Muhammad SAW. Tubuh yang paling mulia, makhluk yang paling Allah cintai, bekas air wudunya. Dan mungkin hilang. Sahabat ambil, ada yang diminum, ada